Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar hokkán hóbor loiyóre aiccí, fúañti fúañti ekkán bídiyo onorá fúni sóiya. Yiánor baabute onorár hákikot onoráre zanaiyúm, bicí báiyainde añárar hañsé sual goródde dahá zar. Mo báiyain, Juur Baror mazé manúic bekkún dóri félaiyé. Juur Baror mazé manúic aziya dinor 12 baze bekkún kuñsa félaiyé. Aziya óilde cúkkurbar, ó báiyain. Toi báiyain ól, onoráre ekkán añí baçi mikká bídiyo fúnaiyí, yián bicí vairal óiye dé dahá zar, bicí báiyain yiánor baabute sual goijjé. Hári yiánor baabute óite oinno oinno bekkúnor baabute onoráre añí zanaiyúm. Aziya tarík óilde 8 tarík March 2026, aziya din óilde roibar. Toi foila cúrute ziyán hóbor asé yián Malaysiar Negri Johoror hóbor eriya. Malaysiar zibá niki Jabatan Immigration Malaysia Negri Johor asé, Johor Baror Immigration Department zibá asé, íbar torfóttu bóle endilla uggúa operation solaiyé, especially baár decót maincór uore focus goríyore, soledde Marcor 6 tarikor din, yáni cúkkurbaror din eriya, buijjó né? Te ar ítara zibá niki operation solaiyé dé asé, yián óilde Pandan hoiyóre ziyán asé, yiánor elakar mazé, Johor Barot, Johorot eri, buijjó né? Ar ítara zibá niki operation solaiyé dé asé, íbar mazé endilla manúic ókkole bisa kina goré dé zagar mazé solaiyé. Yar baade azza fazza foñtor mazé zaré zetún ziyón lot faiyé dé asé, endilla tuaiyé operation. Yar baade endilla hánar duanot óite, yar baade aró dhoilla boilla bisa kina goré dé zaga ókkolor mazé operation solaiyé hoiyé. Ar ítara binna operation sola cúru goijjé dé íba óilde, mani cúkkurbaror din binna 10ttú dóra cúru goijjé hoiyé. Ar yar baade ítara zibá niki operation solaiyé dé asé, íba Malaysia decór zibá niki AKPS asé, AKPS en hoóde zibá niki Agensi Kawalan Perlindungan Sempadan. Ei department íba, íbar mazé immigration, police, custom, e dhoilla boilla miyaiya, mani officer ókkol eri, buijjó né? Yar baade ar ítara ziníki operation solaibolla giyé dé asé, beca beci awam public ókkolor torfóttu hókumotor hañsé complain ókkol zananor zoriya ítara zaiyóre endilla hokkán bisa kina goré dé baár decót manúic ókkole duandara zaga zaga zaiyóre operation solaiyé en hoiyé. Ar ziníki baár decót manúic ókkole bahaduri goríyore, endilla goríyore gair kanuni bisa kina ókkol goré dé zaga en hoiyóre hoiyé. Ar ítara ziníki bisa kina goré dé duandara ókkole inor mazé gula gala beci dé duan, yar baade kura beci dé duan, yar baade gusto, mas, yar baade kedar uncit ókkol beci dé en hoiyóre hoiyé. Yar baade aró dhoilla boilla hánar sai saman ókkol beci dé en hoiyóre hoiyé. Yar baade ére ziníki bisa kina goródde asé, inor mazé ítara zin activity goródde asé, Malaysia decór kanunor hélaf óiye en hoiyóre hoiyé, ziníki baár decót manúic ókkol. Kiyólla hoódde hoilé ítara sóiyi ejazot loiyóre bisa kina nogorér, gair kanuni asá zoar mazé hoitó sailé Malaysiar mazé bisa kina gorí asé mazé license lage, onora hoi faro hár ekkán duanor mazé. Yáni ítara ziníki bisa kina goródde inor mazé license nai. Yar baade aró sáte sáte ítara ziníki bisa kina goródde ére asé hodún sis ziníki official Malaysia decór hókumotor torfóttu ejazot diba, mani bicibolla ejazot diyé dé endilla sai saman ó nai, no en hoiyóre hoiyé. Mesalor torfóttu hoitó saidde noóile Malaysiar mazé zeduggún niki sai saman ókkol bisa kina goré dé asé, sai saman in officially Malaysiar hókumotor torfóttu approve goríyore bisa kina goré dé. For example hísabe hoitó saidde hoilé ziníki Bormar mal hodún bicé, ar Bangladecór mal bicé, Pakistanor, Indiattú hodún mal ítara mani añára tuáñra nize baze aníyore bicí dé asé. Zinor mazé niki Malaysia decór zibá niki customore tax bayar goré dé endilla hodún giyé asé, mani tax dé dé asé, in tax sára endilla mal hoilé hoi faribo dóro nai, endilla yó asé en hoiyóre hoiyé ba. Te háir, ítara nize baze baár decór manúic ókkole ítara gair kanuni bisa kina goródde yíanolla buli ací ére manúic ókkol ziníki sek goijjé dé asé, inor mazé ene sek gorát beca beci sek goijjé, gair kanuni luwat faiyé dé endilla 81 zonoré giraftar goijjé en hoiyé. Zin 81 zon giraftar goijjé dé asé, inor mazé dhoilla bodoilla golti ókkol faiyé immigrationor torfóttu en hoiyóre hoiyé. Zinor mazé 46 zon morotfuain óilde Bangladecitta, ek zon óilde Indiar, 10 zon óilde Pakistanor, 23 zon óilde añárar Myanmaror, yar baade arek zon morotfua Nepalor. Buijjó niya? Ítarar boyos óilde 17 bosórottú dóra dóriyore 52 bosóror dormiyanor mazé en hoiyé. Toi zin niki añárar Bormar decótta 23 zon asé, kessú añárar Rohingya ókkolor torfóttu hoiyé dé motafe, ére Rohingya ókkol beca beci asé hoódde endilla fúna giyé. Te eçé hóboror mazé warga Myanmar en hoiyóre estemal goijjé, yáni Bormar decítta hoiyóre. Eçé honó Rohingya estemal nogoré. Kessú endilla video midiyo ókkol duñredde dahá zar social mediar mazé. Endilla inor mazé Rohingya ókkole hoódde añárar beci beci Rohingya bái en ókkol asé en hoiyóre hoór. Háir zenebok, Toi éçe ziín niki immigration or torfóttu ítarar uore kanuni karwai goijjé de asé, Assange barar mazé hoitó sailé, ítara gair kanuni Malaysia decór mazé táki ham horos gorédde yíanolla bóliyore, ítarar uore endilla kanuni karwai gorá giyé, ziín documents sára de hétolla bóli. Yar baade kessú maincé éçe bisa kina gorédde ziín manúic asé, ítararé yó endilla Koreanor uore saman ókkol maijjé, bodda bodda ziín niki zoribana hoó de añárar hotár mazé, gair kanuni bisa kina gorédde yíanolla bóli en hoi. Háir éçe moóit zeggún asé de asé, ítara bekkúnoré loi baade, endilla Malaysiar immigration or torfóttu ziyán niki Depot Immigration Setia Tropic hoi ziyán asé, yían mazé loi giyé goi, mumkin kanuni karwai gorá zaibo en hoi ítarar uore. Te háir, aró immigration or torfóttu ziín awam public ókkol asé, ítarar hañsé cúkuriya goijjé. Kiyólla hoddé hoilé, gair kanuni activity ókkol soledde inor babote hókumotor hañsé complain ókkol zanai de yíanolla bóli. Aró hoóde mumkin lagatar añáráre endilla malumat ókkol zanaiba, baade cíta gair kanuni maincór activity ókkolor babote añára zaiyóre ítarar uore foron action ókkol loiyum en hoiyóre hoiyé. Aró lamba gorí lekí de asé, añí bari gorí zanai. Te yar baador hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar negeri Selangor hoóde, Selangoror immigration department or torfóttun elai de endilla ekkán hóbor. Selangoror immigration department zibá asé, íbar torfóttu endilla kessú zagar mazé yáto ekkán bodda godown mazé zaiyóre operation solaiyé, endilla ekkán godam ziyán niki battery r process gorí de eriya, buijjó né, ziyán niki section 23 hoiyóre ziyán asé, yíanor mazé mongolbaror din. Te yar baade aró tolottu lekí de, Selangoror immigration department zibá asé, íba loiyóre zibá niki Jabatan Tenaga Kerja hoiyóre zibá asé, íba óilde Jabatan Pendaftaran Negara, JPN eriya, buijjó né. Ítara duwá tinnúa department miliyóre immigration uddecce operation solaibolla giyé zaga yíanot. Onora ziín niki photo ókkol dekódde asé video mazé, e zaga yíanot eriya. Te ar ítara ze time mazé endilla operation solaibolla giyé de asé, e time mazé kessú baade cíta manúic bóle duñriyóre dáibolla bóliyóre kucíc goijjíl zaga ba zagattú. Yar baade ar kessú maincé lukaibólla bóliyóre kucíc goijjíl, ziín niki gair kanuni document sára manúic ókkol asé eriya, buijjó né. Te honikka duñri dáiyore basi táki no fare. Te immigration or torfóttu bekkúnoré loraiyóre dóri felaiyé, ar sairó dhákottu gíriyóre endilla goríyóre ítara operation solai de hísafe, te éçe dáiyore bason asan no. Te onora photo mazé dekódde háil bazu gát diyóre immigration or boro zibá Pengarah Immigration Selangor Khairul Aminus Kamaruddin hoiyóre nam eriya. Ítara bóle 41 hañsé hañsé baade cíta gair kanuni manúic ókkol mani giraftar goijjé. Ziínor mazé 23 zon morotfuain Bangladecítta, yar baade Pakistanor no zon, añárar Myanmaror háñt zon, Indiar dui zon asé, en hoiyóre eçe hóboror mazé lekké. Ar ítarar gulti ókkolor mazé hoitó sadden hoilé, ek lombor mazé lumar document nái. Yar baade ar kessú manúic ókkol endilla document sára mani ham gorédde ham gorér. Yar baade ar kessú maincóttu document loiyóre Malaysia decór mazé gúlileyó documentor miyad giyé goi de beci deri ór. Yar baade ar kessú manúic asé de ítarar mani hamor document ziyán asé de asé, yían ek zagalla diyé gorér ar zagar mazé. Buijjó né? Endilla yá asé, en hoiyóre hoiyé. Te yar baade ar kessú hóbor, lamba hóbor, lekin onorare añí bari bari gorí gorí one liner bari gorí gorí zanaiyum, onora diyan de saiba. Te foila cúrut onora ziyán dekódde asé, yían óilde Malaysiar Daira Kubang Pasu Kedah mazé eriya, buijjó né? Dekódde eçe tinnúa fuaindóre sek gorí, tiní zon document sára de hétolla bóliyóre giraftar goijjé hoilé ki, yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Malaysia negeri Kedar ziyán niki Kota Setar asé, Alor Setar eriya, buijjó né? Te dekódde yíanor mazé sair zon fuaindóre sek goijjé, sair zonoré sek gorí baade document sára de hétolla sairó zonoré giraftar goijjé hoilé ki. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Langkawi r mamela. Dekódde zaga yíanor mazé fañs zon maincóre sek goijjé, fañs zonoré sek gorí baade endilla gair kanuni document sára luwat faidé endilla tin zonoré giraftar goijjé hoiyóre immigration or torfóttu hoiyé. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Langkawi r mamela eriya Kedar. Te dekódde zaga yíanor mazé ancto zon maincóre sek goijjé buli hoór, ancto zonoré sek gorí baade document sára de hétolla ancto zon bekkúnoré giraftar goijjé hoiyóre lekké. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Langkawi r mamela. Dekódde zaga yíanor mazé ek zon morotfuaindóre sek goijjé, sorry, ek zon hamor dui zon, dui zonoré sek gorí baade document sára luwat faidé endilla ek zonoré giraftar goijjé hoiyóre lekké.